Ahee namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel ya of course namuntlha hi ta hi kha hi reveal-a voice ya Jambatani ku kasi yi kwini ka album ya President Mayengani of course hi vulavula hi album ya Vana Va Nhova. Ya so leswi vuriwa because loko ho ve hi kha hi cheka ka ti-features loko hi cheka the whole track list Jambatani laha a hi n'wi voni hinkwenu a hi n'wi vonanga however loko hi fika hi cheka vanhu lava nga khensiwa lava nga tirha na President Mayengani laha hi fika hi kuma ku Jambatani yi kona loko ho fika hi hlayela henhla le a ku President Mayengani kha yi kha yi kombisa ku a khensiwi loyi a nga matilweni vaseketeri va mina a mi tluriwi my family and friends na khensa swinene ni khensa. Hinkwavo lava nga tirha project leyi ma swi vona va ku Hlavu the Gupta Chauke Vuyelwa na Nike Rikhotso Peris Rhangani Jambatani and Doctor Joe Shirimani fe ri Jambatani i kona se ku i ku Jambatani oh yo so kahle kahle Jambatani is literally under our noses guys. Yingiselani this clip attentively mara ni ta tlhela ni hlamusela afterwards mi ta vheta mi swi connect-a e 30 seconds njhe. Vana va Benny Mayengani Sivelevele a hi etleli Vana va Benny Mayengani Sivelevele a hi va chavi Vana va Benny Mayengani Sivelevele a hi etleli Vana va Benny Mayengani Sivelevele a hi xuwangi Vana va Benny Mayengani Hikokwalaho ka introduction ya Mthondolovhana so in case ku va ku ri na ti-issues na that clip ni nga yi vekela a issue ni ta tlhela ni va ni hlamusele kahle so kwalaya ku hi vana va Benny Mayengani siveriveri kwalaya voice leyi twalaka nyana laya yi twalaka nyana ka background nyana yi tlhela yi swi bongela nyana hi yehe Jabatani guys kwalaya ka intro kwalaya ina mhani ni nga a ni tshembanga na mina but ni confirm-ile swona hi vanhu lava va ri kusuhani swinene loko album leyi kha yi endliwa obviously. I had to confirm this information. So this is confirmed information ku Jambatani i kwala ka introduction yo vana va Benny Mayengani siveriveri a hi chuwani that ish and ku na fusion yin'wana nyana so yo nandziha strong that intro e yi na fusion yin'wana yo nandziha i ku ti-voice ta vona ti ve mixed laha se leyi bongelaka ya Jambatani at the background and then Benny Mayengani yi va yi ri henhla so eyi saseke swinene sasekile swinene so Jambatani va ri ka background le ndzhaku ndzhaku a kha swi bongela nyana laha hi yena walowa voice leyin'wani ya a little bit different so loko mo yingisela kahle la ka intro it's a little bit different so hi swo sweswo Jambatani hi n'wi kumile ku i kwini hurra mfo mangozi ya dustbin mfo hi kona vafowenu mfo mara mfo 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 e khalanga ah misa loyi wa ka hina ini problem.